Плаванне, пажарна-выратавальны спорт, кулявая стральба і, нарэшце, тэніс. Усяго ў рамках спартакіяды сем відаў спорту. Тут каманды з устаноў адукацыі Ленінскага раёна Брэста. Удзельнічаюць і падлеткі шматпрофільнага цэнтра дзяцей і моладзі горада. Таксама спаборнічаюць і тыя, з кім праводзіцца індывідуальная прафілактычная работа. Вместо 14 15 команд принимает участие. Благодаря тому, что это здорово, интересно. 10 лет подряд мы проводим спартакиаду «Сделай правильный выбор». Основная цель – это вовлечение подростков в досуговую занятость, то есть отвлечь их от улицы, занять полезной деятельностью, ну и, конечно же, посоревноваться между собой, получить положительный заряд эмоций. Сёння тэніс карыстаецца вялікай папулярнасцю сярод дзяцей. Многія з іх гэтым відам спорту займаюцца некалькі гадоў. У будучым разлічваюць на вялікія перамогі. Ну, я решил начать заниматься теннисом, потому что интересная игра, спортивная очень. Хотел бы стать хорошим теннисистом в будущем. Мне очень понравилось, игроки хорошие. Ну, один раз выиграл, проиграл. Ничего страшного, в следующий раз получится. Занимаюсь около 3 лет. Занимаюсь, потому что этот спорт мне нравится. И почему я решила сюда прийти? Наверное, просто из-за того, что доказать себе, что я могу. У выніку спаборніцтваў перамогу ў каманды школы нумар 20 імя Карбышава. Другое месца заняла пятая, трэцяя ў школу нумар 32. Ганна Букевич, Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».